Hey, salut mes 6 milliards d'abonnés. Bienvenue dans cette vidéo où on va aborder la modification et optimisation des shows lumière préprogrammés dans le logiciel Recordbox Lighting de Pioneer. Si tu es DJ animateur, tu vas pouvoir personnaliser les scènes selon tes goûts pour en mettre plein la vue à tes clients. Le tout de manière automatisée et synchronisée à tes titres. Et ça c'est beau. Grâce à ça, tu auras l'esprit libre. Tu seras plus efficace pour faire plaisir à elle, à lui, à elle, à eux, à elle. Nous l'avions vu dans le tutoriel des bases du logiciel. Recordbox Lighting permet d'offrir un show lumière assez incroyable, rapidement et simplement. Mais si tu as envie d'aller plus loin, parce que tu trouves que les scènes ne sont pas à ton goût, parce que tu as envie de personnaliser tes shows, ou simplement parce que tu es curieux, tu vas pouvoir optimiser l'expérience visuelle. Eh bien c'est parti. Quand tu as ouvert Recordbox, rendez-vous dans l'onglet Lighting. Ensuite, tu cliques sur le sous-onglet Macro Mapping. C'est ici que tu gères tes scènes préprogrammées. Tu vois ici apparaître toutes les scènes pré-enregistrées dans tous les styles, toutes les intensités. Pour que tout soit le plus clair possible, prenons un exemple bien précis. Alors, au fur et à mesure de tes soirées, tu te rends compte que tu adores le rendu des scènes cool en high pendant les refrains. Mais tu penses qu'il manque quelques petites choses pour que le kiff soit total. Eh bien, let's go! Commence par trier avec les onglets selon ce que tu veux modifier, histoire d'y voir un peu plus clair. Ici, high, avec les scènes cool. Basique. Comme tu le vois, il y a deux scènes chorus, ou refrains. Cela permet d'avoir plus de diversité au niveau des lights en alternant automatiquement avec l'une et l'autre. On va prendre la scène numéro 1. Clique sur l'icône modifier. Voici apparaître le détail de la scène. Je t'invite à dézoomer au maximum pour voir l'intégralité de la scène. Alors, si on observe cette scène brièvement, elle fonctionne sur 8 ans, ça c'est un temps. Ici, ces lignes sont les rôles. Et tu as la visibilité sur les actions qu'accompliront chaque rôle. Tu vois donc l'importance de bien attribuer les bons rôles à chacune de tes machines. Cette scène est majoritairement composée de bleu, sauf dans les machines type Effect, et sur les rôles simples, qui eux apporteront un peu de rouge. Petite parenthèse, les rôles simples sont à adresser à tes machines principalement quand tu n'en as que 2 dans ton installation. Mais la plupart du temps, on en a un minimum 4, que ce soit par LED ou Moving Head. Selon ton installation, je t'invite vraiment à tester différents réglages des rôles. C'est important car selon la disposition de tes machines et l'attribution des rôles, ton show peut radicalement changer. Dans le tutoriel dédié au DMX, je t'explique tout cela plus précisément. Alors, cette courbe est l'intensité de lumière. Exemple ici, la lumière est éteinte, puis va augmenter progressivement jusqu'au max, puis s'éteindre progressivement. On observe que la Parlight 2 va imiter la première en décalé, puis c'est au tour de la troisième, puis de la quatrième. Alors que les Barlight, elles sont beaucoup plus cash. Genre, moi je suis une barre qui casse des barres. Elle s'allume d'un coup pendant 0,5 temps, puis s'éteint pendant 1,5 temps. Ouais, t'as vu, c'est précis, on n'est pas là pour rigoler. Cette ligne permet de voir quelle couleur est attribuée. Clic droit, puis modifier permet de voir ce qui est renseigné précisément. Celle-ci permet de voir si un effet stroboscopique est arrivé. Idem, clic droit, modifier pour voir quelle intensité de stroboscope. Bon là tu vois il est au taquet. Concernant les moving head, tu as 3 lignes supplémentaires en plus des couleurs et stroboscope. Tu as le pattern qui est le mouvement que va décrire ta lyre. Ici c'est un square. Ensuite le rotate qui est l'amplitude de mouvement de ta lyre. Et enfin la ligne gobo qui permet de renseigner un gobo. Numéro 1, 2, 3, etc. Il faudra que tu testes en live avec ton matériel pour voir le résultat. La visibilité du logiciel un peu sommaire te permet tout de même de te donner une idée grosso modo de ta scène, sans avoir besoin de brancher ton installation. Bon, on est d'accord, tout brancher reste l'idéal, à défaut d'avoir un rendu 3D présent dans certains logiciels. Alors, rentrons dans le détail. Toi, tu aimerais rajouter un peu plus de couleurs, par exemple du rouge, pour envoyer de la chaleur dans tes refrains. Et ton installation dispose de 4 Parlight et de 4 Moving Head. Alors commençons par les Parlight. On pourrait imaginer un Parled qui ne fait que du bleu, le premier, parfait, on touche à rien. Le second, lui on lui fait faire que du rouge, donc petite modif. Clic droit sur la ligne de couleur, clic couleur, et tu choisis le rouge. Le troisième Parlight, on veut du bleu, donc nickel, RAS mon capitaine. Et le dernier,
que du rouge. Astuce, tu peux copier-coller n'importe quelle sélection. Tu sélectionnes ce que tu veux, ici toute la ligne, tu cliques droit, copier et coller dans la parled 4. Passons à tes 4 moving heads. Comme tu le vois, elles fonctionnent exactement tout pareil. Même couleur, même pattern, etc. etc. Eh bien toi, t'es pas comme tout le monde et tu veux voir un peu plus de rouge, parce que t'aimes le rouge. Et que le changement soit progressif, parce que t'es un mec doux en plus. Alors on va lui appliquer une transition de couleur. Disons que la 1 et la 2 feront la même chose, et la 3 et la 4 seront juste décalées. Alors tu sélectionnes dans la première moving head la moitié de la barre des couleurs, tu comprendras après. Tu cliques droit, transition de couleur, tu sélectionnes bien le début avec ce petit bouton, et tu choisis le bleu. Ensuite, tu cliques sur la fin, qui sera ta couleur finale, et tu choisis le rouge. Astuce, avec ces 3 variateurs, cela permet de ne pas se tromper et bien avoir les mêmes couleurs quand tu as plusieurs réglages à faire sur plusieurs machines, etc. Tu valides, c'est parfait, t'es le meilleur. Ensuite, tu fais la même chose, mais en commençant avec le rouge pour finir sur le bleu. C'est important de commencer et de finir avec la même couleur, car pendant que tu es en train de jouer en soirée, lorsque ta scène arrive à la fin et repart au début, eh bien ta boucle ne se verra pas. Ici, elle commencera et terminera sur du bleu. Donc, tu copies ce réglage de couleur et tu le colles sur Moving Head 2. Même chose pour les 3 et 4, tu changes simplement la couleur de départ. Tu commences avec le rouge et tu finis avec le bleu. Copier-coller, c'est dans la boîte. Et soyons fous, tu veux ajouter un peu d'effet stroboscopique à tes moving head? Hyper simple! J'en veux pas partout, mais juste au début de la scène, afin que ça pulse à fond sur le début de la phrase musicale. Alors tu sélectionnes la longueur souhaitée, ici le premier allumage des lyres, clique droit, strobe, choisis l'intensité souhaitée, tu valides, et bam! Petit copier-coller, et c'est dans la boîte. Encore? Tu pourrais également modifier le pattern, rien de plus simple, suffit de clic droit dans la ligne pattern et tu choisis le motif que tu souhaites. Il n'y a de limite que ton imagination. Tu peux vraiment faire beaucoup de choses. Je ne pourrais pas te le montrer, mais une fois que tu as compris la logique, ça va très vite. Pense à bien sauvegarder au cas où. Si pendant une soirée ou à un moment donné, tu changes d'avis, t'es pas fan de tes modifications, t'inquiète, paupiette, clique droit sur la scène que tu as modifiée et tu réinitialises. Bam bam! Simple, basique. Et voilà mon ami, maintenant c'est fait! Tu as personnalisé ta scène High Cool Chorus. Félicitations, big up! Et maintenant avec toutes tes belles scènes optimisées, quand quelqu'un te filmera, t'auras la classe. Ouais putain, c'est beau ça! On arrive au bout de cette vidéo qui te présentait comment modifier rapidement et simplement les scènes pré-programmées. Dans la section info, tu trouveras les liens vers d'autres tutoriels qui te permettront de maîtriser tout le potentiel de Recordbox Lighting. Je t'invite à faire part dans les commentaires de tes envies de tutoriels et de tes questions. Fais comme mes milliards de followers, lâche un petit pouce bleu et partage. Kiss, love, peace les amis.